or it's Oh, just thought. He will. If after live, he will cut a short video. Yes. ได้ก็คือถามว่า But live is long video, long take. Yes. ลองเทค Yes. ลองเทค after เนี่ยครับ Yes. After that, he will cut. Are you ready yeah. What shall I? How shall I start? What he would I like will. me I to? will ask the question. Oh yes, Yeah. thanks. เริ่มต้นเลยสวัสดีครับ Swadikap. ให้คำแนะนำ Can you introduce yourself? Hi, I'm Ajahn Alexandra. I work at Silpacorn DDC program, and this exhibition highlighting two photography classes were going on this semester. So one class is for photography foundation for year 2 students, and second course was light and film and photography for year 3 students. And in total here, the exhibition you can see around 37 students' works collected under one overarching topic of concrete jungle, stillness within intensity. And we choose the topic meaning Bangkok, and they were free to interpret this topic in their different photography approaches using different experimental photography techniques. And each student under this topic created their own individual projects. So for example here we see year 3 students photography project for the light for film and photography class, and they work with different light sources to work on topic. They decided to work on topic of the daydream, and each of 7 students represented daydream in different ways. One of the students, she was talking about her childhood memories when she was a kid and played with different toys. Another student was reflecting on the topic of the 7 scenes and how she sees that, and she combined like self-created prompts which represent one of the scenes, and then combine them in one collage of like combination of all the scenes together. Then another student, he was thinking about daydream when he was a child, when he liked to play outside, but now when he studies, he's always indoors. And it was like this kind of poetic dream, daydream about being a child. And here's another project. She used long time exposure to photograph the model in this kind of daydreamy environment, like dreaming about some positive moments in her life. And another student, for her, topic of the daydream was to dream about someone she likes. In this context, what was a guy. And she represented this in the shape of like melting cheesecake, like melting memories, and something when you think about cheesecake, you get a good feeling. This was another project from another student. So for her, daydream was like kind of this escape rooms where you play games in the PlayStation. PlayStation. So this is like year 3 board. And When is it birth? Because this one, so this is like, so each project is a series about 10, 15 images, but because of the space limitation and the budget, we had to limit selection of the images to 2 or 3 images. And this is like a photo series of the one person, like the model, she was asked to think about something positive in her life and move and laugh and represent the happiness of the daydreaming. So this is like 2 pictures together. and your children? Yeah, and this one, so this is from the same students. So for him, daydreaming was being at home at his parents' place, dreaming about the future. And nowadays, when he's like studying in a classroom, he makes to be outdoors, and this is represents his daydreaming. Yes, they are 2 together. Okay. The pen, paper.
Yeah, it's like an airplane made out of paper. And also he likes to be not only a photographer, but also a model. So the student on the image is the photographer himself. Okay, beautiful. Okay. Yeah. And next, okay. Okay. This one. Yes, and then so we continue. So in this room, there are works from foundation photography class. And there we had around 30 students, and each of them represented concrete jungle with their different ideas. For example, this one student, she lived in Germany when she was younger and studied there, and she felt kind of being isolated from her own culture, and also that in Germany people dressed more minimal, meaning black and white, compared to the Thailand where people appreciate to wear colors. And she felt herself like being a flower within this kind of concrete jungle, physically and also culturally. And what's important that here she photographed herself in Hua Lumpong Station. Yes. And Hua Lumpong Station built as an example of a station in Frankfurt in Germany. Building, study, Stefan building. Hua Lumpong. Hua Lumpong, okay. Hua Lumpong, yeah. Hua Station. Yes, Hua Lumpong Station, because it looks similar or inspired by the design of a station in Germany in Frankfurt. Yeah. And this another project. She was talking about like cultural identity and also being alone in the big city. And these two images, one is made in Bangkok, and another one during her study trip in Japan. And she photographed herself as like still standing still and thinking, and all of the other environment they kind of blurred. This is another very beautiful project. Student used double exposure on the camera, and she was documenting the highway in construction in front of her house by blending like first image of the unfinished construction site and another image of like plants which see from the window. And also the project when some people died during the construction site, it was for her very emotional because she lives in front of that place and somehow she wanted to document that. And then here we see another project. So this student, she was inspired by the windows in the city, and that behind each window there are different lifestyles. Some of them are residential buildings, some commercial. Classic Bank. Yes, Capricorn Bank in darkness, and here like more of the windows with light. And then she decided to combine out of the images the like facade of the building, so like representing different life stories there. Beautiful. Yeah, this is a very beautiful project. Good idea, yes. Yeah, very conceptual, and in general, a lot of them did very beautiful projects. This is another quite interesting project. She used long time exposure and moving camera to try to write her name in Thai. This place is where, when she was younger, she was going to the high school, and she always had to wait in a car in a traffic. And she was like kind of bored of this wasted time sitting in a car. So she started to observe the surroundings. And now for the project, she went there again and tried to picture that moment of her life when she had to, after school, going home and waiting for a long time in the car. What he made the camera because the How long exposure. to make the camera? It's a combination of long exposure in the camera, but also moving the camera. Yeah, moving. Yeah, so it's like became blurred and mostly like an abstract drawing in a way. Light painting. Yes. It's like traffic jam. Yeah, it's like traffic jam, but it looks like music notes, like a song. And here she was trying to like write her name. With that image. This is a project from another student. So there it was more for her about like self-identity in the city as a young student. And here she used like triple exposure. So one is her self-portrait,
Another one is like city in the background, and then additional this kind of different wires one can find in the city. So, her self portrait Yeah. on the card แบบtwo มิติสองเห็นนะ Yeah. 2 dimension. Yes. Yes. It's like she take a photo in the mirror. มีได้ไหมในรูปเซลฟ์ Yeah, it could be in a mirror. Yeah. เหมือน Always กั a บหน้าต่าง tripod. โอเค Yeah. and is it Yeah, this project is also quite interesting. So it's a combination of it's like personal story about like being in this world, finding your own identity. And the student first created real photographs, and then additionally was using a CGI program to build three-dimensional objects, and then he merged it together with the post-production. Okay. And then, so then here we have a project about contrast in Bangkok, in Sathorn district, where students live and spend a lot of time. So here, like this is one project, and it's a contrast between kind of like high-rise commercial buildings all over Sathorn. But then, if you like zoom in on the smaller streets, you see quite interesting life moments, how people live, operate in the small local communities, how it's all organized, how people live there, cats, animals, plants, all together within one neighborhood of Sathorn. Also quite interesting and inspiring moments, and she had a lot of different images, but we curated to have just a couple of them. And this is another project. So the student was trying to find natural elements in the shopping malls, and she went to a few of quite big shopping malls like Paragon, I think Siamscape, and so on. And she found like very small objects which represent nature, and then she used microscope to look at them through microscope and then document with the camera. So all these images you see here, they are kind of close zoom in through the lens of the microscope. Very beautiful. What is it? Cake? No. I think it's a plant or maybe a leaf. คืออะไรนะ เหมือนกับว่าน่าจะเป็นใบไม้ It's like chromosome from leaf. Yes, zoom in like through microscope. เหมือนกับว่าส่องจากกล้องจุลทรรศน์ไปแล้วก็เหมือนกับเป็นแบบถ่ายพวกเซลล์พืชเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับโครโมโซมเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ย เป็นเซลล์เลยหลายอย่างโอเคเนี่ยโอเคที่ที่อ่ะ No, so Okay. this is two different. So this is one project. Yeah. This project is about a student interpreted concrete jungle, like again zooming in on small details, and he photographed the mold, moisture. And for him, like moist is everywhere in the city because in Bangkok it's quite humid, and he wanted to really zoom in on the moist, and that's why like his works are spreaded everywhere in the exhibition to represent this kind of mold aspects. Okay. And this is So this project is another student. For her, concrete jungle is represented like to be enwrapped within the city and density, like in a plastic bag. And she used double exposure to combine two images together. So one is a cat, and for her, cat is kind of representation of herself being trapped in the city. And second is the flowers from the flower market wrapped in that. the cat under the flower. Yeah. But it's a collage. It's two different images. And here's the same. It's like she overlapped like the debris from construction site or demolished site, and again with some like green nature elements and the cat. So this is series goes like two together. This project is from another student.
Yeah, it's like a jasmine flower in the mouse. And for her, like concrete jungle, she saw it as like being trapped in the language barrier. Like she is Thai and like living in Thai, but however, she not always comfortable to talk in Thai language, and this represents her like mother tongue. And plus, like the jasmine flower is like a mother's flower. And that's why she also decided to defragment the image, like it defragmented parts of this when she needs to talk in Thai and some words she doesn't remember. Then here we have two projects. So one project is one of the students, he like passionate about photographing birds in urban environment. And here's like a collage of different birds living in the city with people. And sometimes you even don't see them. So he wanted to praise to see how these birds coexist with the people. And this project is like, for her, like crime scene evidence of human presence in the city with the nature. And she used flashlight to kind of flashlight the crime scene of people leaving, for example, a face mask or leftovers from, I guess it's cigarettes or beer, and kind of highlight this like mini crime scenes of evidence. เขาพูดถึงอะไรมันคือหลักฐานอาชญากรรมนะเมื่อกี้เขาพูดขอฟังชันไหมไม่โอเคโอเคก็จะเป็นแบบร่องรอยเศษซากที่แบบทิ้งไว้โอเคที่ติดโอเคSo this project, a student, she's from Ayutthaya, like she is born there, but now she lives in Bangkok because she studies here. And she used like multiply exposure to combine elements from Ayutthaya and also elements in Bangkok, like to create quite different, interesting collages telling her story between like living between two cities. Oh, very beautiful, very idea. Yeah. Yeah, good idea. Yeah. Okay, and then this one, it's another project for her. She wanted to see the cities through the reflections. And she captured moments around campus in Bandung where one way or another, like their surroundings, they are reflecting in the different surfaces. So this is a view from our campus where we study. And this is somewhere, I think, in her neighborhood. On Gao, on the water, on Gao. Yes, now the torn. Reflection. Yeah. Okay. And this project is another student. So for her, concrete jungle was a combination of different contrasts, like old, new, cultural, and so on. And she took a picture of this kind of quite interesting contrast scene of the wires, like older buildings with like, I would say, Chinese lantern element, and how this all overlaps together in like one image. ยุ่งเหยิงสายไฟเข้าใจก็คือเขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ในตลาดจีนไชน่าทาวน์ซึ่งโคมไฟจีน You never seen about the สายไฟเยอะๆที่เคยเห็นที่ประเทศอื่นไหม Oh sorry ไปจับของเขา ไม่เป็นไรพยายามจะคุยได้โอเค Can we go outside? No, I'm sorry. Yes. Okay, and now we see outside. Yes. Sit down. So yeah, here with this wall, it continues work of year 2 students. And so for example, for this project, for the students, he was looking at the different surfaces and also buildings around the campus.
And for him it was also quite interesting to see these different contrasts of like slightly older facade, new facade, and how people live there. Okay. Next one is quite poetic project, also about reflections. But in her case, she wanted just to photograph the buildings. But when she went out to photograph, it started to rain and flooding. And then she just started to picture buildings reflecting during the rain. And she created like very beautiful photo series of these reflections on the surfaces of the street. Okay, beautiful. Yeah. Very beautiful project. The cat. Cats. So the student was thinking about animals live in the city, concrete jungle, and about loneliness of these animals. And he zoomed in mostly like a portrait wise on cats who live in the city in this environment. And we were like discussing like cats, they don't look that lonely in Bangkok, but however, the series he created and the expression of cats, it like feels like, yeah, they feel lonely maybe because there is not enough food or no one takes care of them. And he created quite poetic photo series about these animals. Yeah. Thai language say แมวจร Yeah? แมวจร cat is แมว Melons. แมวจรไม่มีเจ้า Cats ของ don't have the owner don't have an owner Yeah, okay, yeah, they don't, yeah. like homeless. Okay, yes. Yeah, they don't live with us, we live with them. Yeah. Yeah, here, like, this is a photo series about, if I remember correctly, funeral procession and how, like, these daily rituals reflect in the city. And this, like, when you see, like, these pink parts in the image, she also experimented a lot with the flowers, creating different techniques, how this flower mixed with clay could be applied on different surfaces. And then she created this kind of a collage. This is also quite poetic project. It's about, I would say, Thai ritual to praise gods. And the student, she created outfits for her models and let them perform on the rooftop of the building. And then with a long-time exposure, she was documenting this kind of old ritual of dancing within urban environment like Bangkok. Okay. Dancing, night dancing. Yeah. Okay. Oh. Yeah, this project, the student was interested about like different surfaces in the city which represent concrete jungle and also like borders and boundaries between different spaces. And he created like different photographs, and this one represents quite well these different layers of abandoned, new, and nature taking over sometimes over the like built landscape. Oh. Is it dark? Yeah, it's dark. It's like, so for her, concrete jungle was the environment she lives in, but the student itself, she's from Hua Hin, and for her, concrete jungle was like related to being trapped in the big city. Although in her memory, she always come back to this time when she was a kid at the beach and playing with her friends. And she created very poetic photo series of her friends going now to the beach and trying to be a kid again, like playing, swimming, having some food. And yeah, this image is a bit quite dark, but it's like basically like two people kind of leaning on each other, holding and looking at the sea. Yeah, this project is like one student. He saw ideas to represent him as a flower being trapped in a concrete jungle, and his name is Sun. So that's why he chose sunflower to represent him. And also topic about masculinity, what men should be doing and are told, and how they feel, and this kind of contrast between flower and the concrete. Concrete. Yeah, and why concrete? Because he was trying to experiment with cyanotype technique, printing on the surface.
it didn't work quite well, but he still wanted to show the contrast between like flower and the solid surface. Okay, so we use the concave. Okay, yeah. Oh, you could. Yeah, this one, so for her, concrete jungle is like literally jungle when at night there are trees and you don't see anything. And she was looking in small sois and streets in Bangkok where it's super dark and you almost don't see anything. And for her, it was representing concrete jungle, and she created a photo series of like different dark streets in Bangkok. Okay. Yeah. Oh, it's very dark. Okay, this one, Night. I don't know. On night? At like night, the yeah. view. At night in Bangkok. Yeah. Need to think more. I don't know. Okay. Okay, นก go ล้าง next. โอเคสวยอันนี้สวย But in the forest the หลุมฝังศพภาษาอังกฤษว่าอะไร Yeah, so this one, the student photographed like cemetery and kind of contrast of like being within the city, but still like in a built environment, but where in some like places which are more like abandoned or not taken care of, like cemeteries, there is like still presence of people, and also kind of calm and solitude within the big city. This coffin Yeah, it's a grave. เป็นโรงศพ เป็นหลุมศพFoxy okay. Yeah, so this one, his project is about concrete jungle, more like in a metaphoric way that it's like quite enormous city where everyone tries to survive, and here he wanted to show that this surveillance also like as a fight, and representing like I would say, I'm not sure if it's boxing, I think so. I think it's boxing. Yeah, like on the boxing, like before the fight, during the fight, and how people try to be resilient within the city, but also on a stage where they have to fight each other. He win Yeah, he looks like, yeah. Okay. And this project here, the student was interested about how nature, you can find nature in the city, but not a real nature. He was photographing like artificial plants, like in different surroundings. So for example, this is artificial plant placed somewhere in his house, but then the photo series was also expanding like the fake plants on the facade, like fake images of the plants on the construction site and so on. โอเคโอเคต่อเข้าไปข้างหน้าไปสัมภาษณ์ต่อที่ข้างหน้ากันนี่ In front of the gallery. Mm-hmm. Yes. Just talk a little bit. ประมาณนี้ได้ใช่ไหมคะได้แล้ว ครับการที่เขาสอนเรื่องการถ่ายรูปอะตรงนี้ไม่ได้ดูกันถามเลยเด็กพูดถึงครับถามเกี่ยวกับ Talk about your cars. about photo again What exactly? It's like promote your promote for your class in your university. What they learn about. Yes. Okay. So most of the works is foundation photography class in year 2 students, and it was first time for them experience to talk about photography, and the course had different program notes. So one was technical aspect of the camera, how to hold it, how to photograph. We went on the side trips around the campus, checking the light and so on. Then we learned a lot about composition, how pictures should be framed within the camera when they photograph, trying different experimental techniques like double exposure, long-time exposure, micro lens, photography in motion. We also went to see exhibitions. We went to BICC to look at the famous photographers, how they work and operate.
And additionally, we wanted to teach them how to exhibit their work, how to be proud of their work, how to present their work, and super important, how to print. Because like good photograph itself, it's important, but if it's not well curated or printed, it can be maybe not lose its meaning. And students had around 1 month to produce this final assignment. It's their final work and kind of final exam. And they had very different responses to topic of the concrete jungle. บอกให้เขา invite the other people to see the exhibition. Invite everyone come to see the exhibition. kid. Yes. Okay, and we would be grateful. The exhibition will last this week, so everyone please come to see, support students, get inspired, and look at the different concrete jungles we have here. Okay. Thank you. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ Microphone. Can you take off your mic? Oh yeah. Where you come from? Ukraine, Ukraine. Oh yeah. but Ukraine. many years lived in Germany, Berlin. How long in Thailand? 4 years. 4 years. Okay. Very beautiful. But I don't speak Thai, sorry. Thank you very much. ขอบคุณครับ ได้ครับ อันนี้ก็เขาเป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์สอนหลักสูตรอินเตอร์ที่ศิลปากรนะครับ ใช่ค่ะ ขอไปทานก็ Sorry. What's your name Alexandra? Alexander เป็นอาจารย์ชาวยูเครนมาสอนเป็นอาจารย์สอนหลักการถ่ายภาพ ใช่ค่ะ ใช่ไหม เกี่ยวกับการถ่ายภาพ เกี่ยวกั กา บ รจัด การ วางพวก พวกอะไรทั้งหลายแหล่ ใช่ที่เกี่ยวกับเป็นสื่อมีเดีย สื่อมีเดีย ใช่ ทั้งหมดที่ ใช่ ศิลปากรอินเตอร์ ใช่ ศิลปากร Yes. Yeah okay International College ไอ้เนหลักสูตรนานาชาติ Thank you very much ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับโอเคไป Yeah, sorry for being late. ดีมมาต่อเลยเมื่อกี้พังภาพภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวเรามาต่อด้วยภาพภาษาไทยอันนี้คือคุณดีมนะครับคุณดีมเป็นศิลปินด้วยเป็นผู้จัดร่วมเป็นผู้แสดงภาพด้วยโอเคตอนนี้เราอยู่แนะนำตัวก่อนดีม ดูดียัง ฮะ ดูดียัง ดูดีแล้วหล่อ โอเค แล้ว สวัสดีครับดีมนะครับหรือหลายๆคนจะเรียกผมว่าครูหรือว่าคุณานนท์นะครับ ครับ ก็ผมเป็นหนึ่งในศิลปินงานนิทรรศการOne Perfect Moment นะครับ One perfect ใช่ moment โอเคศิลปินนี้รวมงานนิทรรศการนี้รวมศิลปินกี่คนอะไร 13 คนครับก็หลักๆเป็นศิลปินที่ผมรู้จักแล้วก็เหมือนเคยพูดคุยกันมาเราอยากจะทำโปรเจกต์ร่วมกันครับตัวโปรเจกต์อันเนี้ยก็จะเป็นโปรเจกต์ก็ One Perfect Moment นั่นแหละครับพูดถึงเกี่ยวกับว่าเรื่องราวของเราต้องบอกว่า One Perfect Moment นั้นในแต่ละชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันแล้วก็บางคนอาจจะเจอแล้วหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เจอผมก็เลยคือ One Perfect Moment เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเหมือนกับโลกหยุดหมุนนะครับเหมือนเราประทับใจในอะไรบางอย่างมากๆจนมันเหลือการเขาเรียกว่าเหมือนช่วงเวลาที่มันเรารับรู้เราเห็นอาจจะเป็นธรรมชาติที่มันสวยงามบรรยากาศที่มันสวยงามหรือว่าอาจจะเป็นความทรงจำที่มันสวยงามเนี่ยครับแค่ว่าเหมือนเราเห็นแล้วเรานึกถึงไปกับมันแล้วเราก็เหมือนใช้คำว่ายังไงดีเราก็เลยเอางานตัวนี้มาทำก็คือแต่ละศิลปินแต่ละคนจะมี One Perfect Moment ไม่เหมือนกันอย่าง One Perfect Moment อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวกับว่าเหมือนการไปเที่ยวการไปอะไรอย่างเงี้ยครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูของแต่ละภาพก่อนนะครับอันนี้จะเป็นของคุณอ้ำจิรศักดิ์ของคุณอ้ำจิรศักดิ์เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับละครสัตว์แล้วก็บทเพลงของเขาอย่างเงี้ยครับความประทับใจเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาฟังเพลงแล้วก็เกี่ยวกับละครสัตว์อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานคู่กันก็จะเหมือนใช่ภาพก็จะมีความคล้ายๆกับตัวละครคล้ายๆกับบุคคลบางคนเพลงบางเพลงอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็เขาก็จะนำเสนอออกมาในรูปแบบที่เป็นตัวของคุณจิรศักดิ์เองครับได้ครับสวยอันนี้เป็นเทคนิคอะไรของคุณอันนี้เป็นของคุณจิรศักดิ์เนี่ยจะเป็นตัวของอะคริลิกครับอะคริลิกนะครับเป็นแนวในละครสัตว์เนอะใช่ครับก็จะเป็นเหมือนความทรงจำของเขาอะครับแล้วก็เป็นตัวจ็อกเกอร์ตัวอะไรประมาณนี้ได้ครับสวยส่วนป้ายแลนด์สเคปสีชมพูอันนี้ชิ้นนี้เป็นของผมอันนี้เป็น One Perfect Moment ชิ้นนี้ก็จะชื่อว่า One Perfect Moment เลยมีแมวเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ครับซิกเนเจอร์ผมก็จะเป็นแมวเนาะก็จริงๆมันเป็นจริงๆหลายๆคนพอจะไม่รู้ว่าหลายคนรู้ว่าจริงๆอันเนี้ยมันจะเป็นบางแสนที่นี่คือบางแสนแล้วเป็นช่วงเวลาที่ผมไปเที่ยวมาแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าพระอาทิตย์มันสวยดีนะแล้วเราได้อยู่กับใครบางคนที่เรารู้สึกว่ามีความผูกพันด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลย
มันเป็นช่วงเวลาที่ผมจดจำมากที่สุดเนาะก็เลยเอาตัวของผลงานชิ้นนี้ออกมาทำเป็นเอาภาพอะครับที่อยู่ในหัวออกมาทำเป็นผลงานสวยนะมีแมวเหมือนเดิมแล้วก็โทนสีก็ใช่ครับแต่นี้อาจจะเปลี่ยนชุดสีไปนิดนึงออกเป็นชมพูนิดนึงชมพูเป็นบรรยากาศยามเย็นครับยามเย็นสวยครับใช่เป็นสวยเลยภาพนี้สวยเลยนะมีแมว2ตัวจริงๆชิ้นนี้เป็นบางแสนนะเนี่ยหลายๆคนไม่ทราบแต่จริงๆภาพจริงๆถ้าเราให้ฟังจริงๆมันเป็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็จริงๆไม่มีเมฆอย่างเงี้ยหรอกแต่พวกหินเป็นประมาณนี้แหละครับใช่แต่ผมมาสร้างเมฆมาเพื่อแบบให้เรื่องขององค์ประกอบให้มันดูเต็มล้อกับตัวแมวด้วยใช่ครับส่วนอันนี้น้ำตกที่ไหนอันนี้น้ำตกที่ไซโยกน้อยครับจริงๆภาพนี้เป็นคือผมไปเที่ยวมาจริงๆแหละครับผมก็นั่งรถไป5ชั่วโมงก็ปีเป็นบ้านเกิดผมแล้วก็รู้สึกว่าผมอยากลองไปเที่ยวน้ำตกดูแล้วก็รู้สึกว่าเราจริงๆเราน่าจะชอบเที่ยวน้ำตกเนอะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับเขาได้ทั้งวันนะครับคืออยู่ได้ทั้งวันจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ไปกับแฟนครับวันนี้ผมไปกับครอบครัวแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบเราน่าจะพาเขามาด้วยนะหรือไม่ก็แบบว่าใช่ครับมันสวยใช่ไหมถูกต้องสวยเลยเนาะผมไปช่วงปลายฝนต้นหนาวพอดีมันก็เลยจะเป็นแบบช่วงที่คนไปน้ำตกครับมันจะมีความหนาวความเป็นไอ้น้ำหน่อยอะไรประมาณนี้ฟุ้งๆสวยครับสวยสองภาพนี้เดี๋ยวก็ขายได้เนาะสาธุครับใครเป็นลูกค้ากับลูกค้าใหม่ก็สนใจติดต่อได้นะครับภาพสวยนะครับภาพสวยมากก็คือโทนสีของยิมเขาเป็นเอกลักษณ์นะเนาะใช่ครับผมจะเป็นคนเขียนโทนสีโทนเย็นครับโทนเย็นแล้วก็เกือบที่จะเป็นสีเดียวเลยแต่ว่าเล่นเฉดเอาแล้วก็ผสมสีเอางานเขาสวยครับรายละเอียดก็โอเคเลยเนาะสวยๆแล้วก็มีแมวคู่ขวัญเหมือนกันอันนี้เป็นแมวขาวแมวดำใช่ครับชิ้นนู้นก็จะเป็นแมวขาวแมวดำเหมือนกันนะก็จะมีแมวไว้นำเสนอโอเคไปดูของคนอื่นต่อเดี๋ยวนะอันไหนดีอันนี้แล้วกันอันนี้ของคุณบีนอันนี้ของคุณบีเนี่ยเขาก็จะพูดช่วงเวลาในวัยเด็กของเขาครับอันนี้ก็จะเป็นหลายๆคนน่าจะเคยพบเจอนะอันนี้จะเป็นบ้านบอลใช่บ้านเขาเรียกบ้านบอลกับบ้านเป่าลมแล้วกันใช่ก็คือเหมือนเขาบอกว่าเขามีความสุขในมันเหมือนว่าคล้ายๆก็เป็นอาณาจักรของเขาอะครับเขาเหมือนเป็นเจ้าหญิงในพื้นที่ในบริเวณบ้านบอลบ้านลมของเขาเนี่ยครับก็ชิ้นนี้ของคุณบีนเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับคนเดียวกันใช่ไหมใช่คนเดียวกันครับคุณบีนเนี่ยเขาจะเป็นคนเขียนคนดีมากเขียนดีเทลเนี่ยในงานต่างๆคุณกองลองดูก็ได้เป็นนางในฝันเลยเขาจะใช่เขาจะมีรายละเอียดเนี่ยความสมจริงความอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสีน้ำมันเป็นสีน้ำมันนี่เขาชิ้นนี้เขาจะพูดถึงความทรงจำในวัยเด็กเหมือนกับว่าในการที่เราโตขึ้นมาแล้วครับแล้วเหมือนเราจะคิดถึงช่วงเวลาที่มันมีความสุขในวัยเด็กผ่านสิ่งของต่างๆเขาวาดผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยเหรอสวยนะน่าจะเปลี่ยนหน้าไปต่อน่าจะเปลี่ยนหน้านะครับน่าจะสวยมากเลยแล้วก็โมเมนต์ดีเนาะใช่อยู่ในเครื่องเล่นแต่ว่าทำหน้าแบบเฉยๆแล้วแบ็คกราวด์ก็สวยมากใช่แบ็คกราวด์เขาก็จะเป็นเหมือนที่เป็นเทคนิคทำเทคนิคทำใช่ไหมต้องมาถามเจ้าตัวไม่เป็นไรส่วนบ้านลมนี่ก็ขอดูดีเทลนิดนึงอันนี้ก็คงเป็นหลานเขาหรือเป็นลูกจริงๆคุณบีเนี่ยเขาจะเก่งแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรความสามารถในเรื่องของการเขียนคนครับลองไปติดตามในผลงานของน้องเขาดูครับเขาก็จะเป็นคนที่เขียนคนตลอดใช่แล้วเขียนคนได้ดีด้วยนะเขียนคนได้สวยใช่ได้สวยเขียนมือเป็นมือเลยได้อาร์ติสต์เขาก็คือไปกดไอ้นี่ IG เขาเนาะไป follow ได้ครับไป follow ได้สวยครับต่ออันไหนดีอันนี้ก็จะเป็นของคุณมิวเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกไงเป็น subject เป็นเกี่ยวกับแผ่นเสียงกับวิดีโอในวัยเด็กครับก็คือเหมือนกับว่าเขามีความสุขกับการฟังเพลงในการเหมือนบางคนน่าจะเป็นนะคือฟังเพลงแล้วรู้สึกย้อนไปในยุคหวานย้อนไปในอดีตอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันก็คือเหมือนการ์ตูนกับตัวของวิดีโอเกมอันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนาะรุ่นเก่ารุ่นเก่าเลยแหละครับอันนี้เป็นสีน้ำเหมือนไปคุยกับคุณมิวมาเขาบอกว่าเนี่ยเขามีเครื่องนี้อยู่จริงๆนะมีหน้าว่าไม่เหมือนตัวนี้ก็เหมือนเป็นไอเกมกดโบราณใช่ครับเป็นน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆเลยครับเกมเหมือนเกมกดรุ่นแรกๆอ่ะใช่ครับแล้วก็มีเมาส์มีอะไรเป็นหัวสวยครับใช่อันนี้เป็นตัวจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าไงดีอ่ะเป็นโทนสีของน้องแหละน้องเขาจะเขียนโทนสีประมาณนี้สวยครับสวยมาดูครับตัวนั้นที่เหลือออกไปข้างนอกได้ออกไปข้างนอกนิดนึงมีงานข้างนอกด้วยแล้วมีเสื้อขายเดี๋ยวก่อนเอาเสื้อนี้ใครทำอันนี้เสื้อของคุณจิราครับจิราศักดิ์อันนี้ก็สวยเป็นตัวกระตลกใช่ไหมใช่เป็นเนี่ยครับใช่ก็จะมีก็จะมี2ลายมี2สีมีหลายไซส์ครับก็ใครสนใจก็ลองทักมาหาแกลเลอรี่ได้นะครับก็คือใครซื้อภาพจริงไม่ได้ก็เอา
ใช่ใช่สั่งกลับบ้านได้สั่งกลับบ้านได้ได้สวยมีทุกไซส์ครับไม่ต้องพรีออเดอร์นะอันนี้คือทักมาแล้วมีไซส์ได้ถ้ามีไซส์ก็ได้เลยครับโอเคป่ะงั้นเราออกไปดูข้างนอกต่อเราอยู่ที่มันเราลืมของคนนี้ของน้องฟ้าอันนี้เขาจะอันนี้น้องฟ้านี่เขาเพิ่งขายงานไปชิ้นนึงน้องฟ้าที่ชุดแดงๆใช่ไหมเขาที่แล้วสวยมากที่ซองอ่ะที่พูดถึงเพลงอ่ะใช่กล่อมกรุงอ่ะใช่ไหมเขาทำชุดแดงๆเดี๋ยวใช่แต่นี่จะมีอีกชิ้นหนึ่งครับอีกชิ้นน้องเขาเพิ่งไปเมื่อวานไม่เป็นไรครับคือชิ้นที่เป็นกล่อมกรุงนี่สีแดงใช่ไหมคนดูเยอะมากใช่ครับสวยน้องเขาลายเส้นสวยเนาะถูกต้องอันนี้เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับพวกผีเสื้ออะไรเงี้ยในความทรงจำในวัยเด็กของเขาโอ้สวยจำได้น้องฟ้าเนี่ยเขาจะมีความเป็นแฟนซีครับเขาจะเขียนเขาสวยแล้วเขาก็ชอบเขียนผู้หญิงสวยด้วยเจ้าตัวก็ถูกต้องสวยนะครับถ้าดูแล้วเขาจะมีดีเทลเลยมีดีเทลมีรายละเอียดสีน้ำมันมันนะเขาลงแต่งไปยิบไปยับชุดเหมือนจริงเลยแล้วก็มีแมวด้วยถูกต้องแล้วตอนกล่อมกรุงเขาสีแดงเนาะแดงทั้งสองภาพอันนี้เป็นแดงกับดำครับฮะงานนี้เขาจะเขียนเป็นสีแดงกับสีดำเขาชอบสีแดงจำได้ผมเคยสัมภาษณ์ทีนึงสวยครับสวยไปดูคนอื่นข้างนอกอันนี้สวยจริงๆชิ้นนี้แล้วก็น่าสนใจมากนะครับอันนี้ติดตามศิลปินได้นะครับสวยโอเคไปเห็นข้ามไม่ได้อันนี้ต้องสวยจริงๆต้องดูไปดูหลังบอร์ดอันนี้อันนี้ก็เป็นของน้องมะลิเขาชื่อน้องมะลิครับเป็นน้องรุ่นน้องที่รู้จักกันของคุณจิระก็จะเป็นเขาเรียกอันนี้เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเขาก็จะเป็นน้องแมวแล้วก็น้องหมาครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นดอกไม้กับพวกตัวของเทพในฝั่งตะวันตกนะครับเทพกรณำประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีน้องแมวน่าตกใจใช่อันนี้เป็นเหมือนแล้วคือตัวของผมก็เคยถามน้องเขาว่าทำไมเขียนพื้นหลังเป็นทะเลทรายเพราะตัวของน้องเขาปกติซิกเนเจอร์ของเขาจะเขียนเป็นพวกทะเลทรายเป็นพวกท้องฟ้าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีเทพกรณำมีแมวมีหมาสวยครับสวยใช่ไปอันนี้ก็ไล่ไปนู่นเลยเนาะไล่ไปดูอันนี้เป็นเหมือนงานญี่ปุ่นเลยอันนี้เป็นของคุณตังครับคุณตังก็จะเป็นศิลปินแนวเชิงกราฟฟิตี้ครับจริงๆงานนี้เรารวบรวมศิลปินให้มีความหลากหลายหลายสไตล์อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไงดีนะเป็นกราฟฟิตี้ของคุณตังเนี่ยเขาจะพูดวันเพอร์เฟคใช่เป็นคล้ายๆกับหมูอะครับเขาจะพูดถึงหมูป่าถูกต้องเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนวันนั้นเขาไปเที่ยวทะเลแล้วเขารู้สึกว่าทะเลมันไม่ได้สวยงามขนาดไม่ได้สวยเลยแต่เขารู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ดีนะกับการที่แบบออกมาสูบบุหรี่ข้างนอกได้อยู่กับตัวเองได้โฟกัสกับตัวเองอย่างเงี้ยครับแล้วควันบุหรี่เขาก็เป็นเรื่องราวนะแต่เป็นภาษาของเขาแล้วก็จะมีภาษาของเขาจริงๆซิกเนเจอร์ของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับตัวพวกฟอนต์พวกอะไรเงี้ยพวกฟอนต์อะไรพออ่านออกใช่แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าอะไรยังอะไรทุกอย่างใช่อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของเขาอันนี้ก็เหมือนกันงานเดียวกันใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งตัวเดียวกันอันนี้ใส่หมวกเลดบูแต่เป็นสีเขียวเป็นเหมือนทีมบาสเกตบอลหรืออะไรประมาณนี้เนาะน่าจะประมาณนั้นเบสบอลบาสเกตบอลเป็นอเมริกันสไตล์พวกนี้ออกมาสวยครับสวยแล้วเฟรมเขาเป็นวงรีเลยนะอันนี้สวยแล้วก็สไตล์เขาเห็นชัดโอเคอันนี้สวยไปอันนี้เป็นของน้องเลครับน้องเลก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งอันนี้เขาจะเป็นสายแนวเขาเรียกว่าไงนะดิจิตอลน้องเขาเขียนดิจิตอลแต่ชิ้นนี้เป็นเขียนจริงนะเขียนสดใช่เขียนจริงเป็นงานคราฟต์อันนี้เขาจะศิลปินงานคราฟต์อะไรครับก็เขาจะเป็นคนเขียนความเขาเรียกไงโมเมนต์ของเขาจะเป็นพวกทะเลพวกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีน้องแมวของเขาใช่อันนี้น้องแมวของเขานี่เป็นซิกเนเจอร์เขานะที่มีหน้าผากมีตัวประกายอย่างนั้นใช่อันนี้ตัวเดียวกันใช่อันนี้เหมือนเขาเล่าให้ฟังในช่วงที่เขาไปแคมปิ้งมาแล้วก็เหมือนประทับใจในบรรยากาศมีแมวกับหมาจิ้งจอกครับโอ้สวยอันนี้ขออีกคนนึงอันนี้ของคุณเบียร์จริงๆผมอยากให้ลองอารมณ์นี้ก่อนก็ดีกว่าอันนี้เป็นเหมือนเป็นอะควาเรียมจริงๆเขาบอกเขาทำอะควาเรียมที่ญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่โอซาก้าหรือเปล่านะครับเป็นอะควาเรียมที่สวยเลยแหละแล้วเขามีโมเมนต์ความประทับใจกับเพื่อนของเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาตัวของโมเมนต์นั้นนะครับมาถ่ายทอดในตัวของผลงานอันนี้สวยก็กลายเป็นว่าวานมันกลายเป็นอยู่บนท้องฟ้าไปแต่จริงๆอยู่ในอะควาเรียมใช่ครับจริงๆเป็นอะควาเรียมเพราะจริงๆภาพนี้เขาก็จะโยงมาภาพนี้ใช่ภาพนี้ก็จะเป็นภายก็คือครอบครัวที่ไปใช่เป็นคาแรคเตอร์เป็นการ์ตูนของเขาซึ่งจริงๆแต่ละตัวมีชื่อ
ทั้งหมดเลยนะใช่แต่ผมก็จำไม่ได้อันนี้ขออภัยด้วยปลาการ์ตูนว่ายด้วยสวยครับเป็นงานการ์ตูนที่น่ารักดีจริงๆคุณเบียร์เนี่ยเขาทำเพจนะครับชื่อเพจวีฟิหลายๆคนมีผู้ติดตามหลายๆคนชอบก็ลองไปติดตามดูได้เพจก็ไม่ใช่เป็นแค่งานศิลปะเป็นเรื่องของภาพประกอบเป็นการ์ตูนประกอบ MV ใช่สวยครับอันนี้ก็ของน้องมะตูมอันนี้เป็นมะตูม2 ภาพเป็นปลาหมึกนะใช่ปลาหมึกอันน่าจะเป็นเกี่ยวกับนิทานครับเกี่ยวกับนิทานในท้องทะเลเหมือนกันเนาะน่าจะเป็นในป่านะครับพี่กองใช่ครับแต่มันมีปลาหมึกไงอาจจะไม่เป็นไรอาจจะเป็นเซอร์เรียลลิสต์คนใช่อาจจะน่าจะเป็นลาพันเซลหรืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่เป็นไรครับเพราะว่าแต่ว่าสวยครับแต่เขามีปลาหมึกเข้ามาแต่น้องมะตูมอะครับของเขาจะชอบเขียนผลงานเป็นแนวแฟนซีอยู่แล้วเป็นเซอร์เรียลใช่เป็นนิทานครับนิทานเจ้าหญิงแล้วก็โทนสีที่เขาใช้บ่อยๆคนที่ผมเห็นก็จะเป็นพวกเทอร์คอยบูเทอร์คอยกรีนอย่างเงี้ยเทอร์คอยกรีนอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีความเป็นแฟนซีบรรยากาศเป็นแฟรี่เทลหน่อยๆนึงสวยมาต่ออันนี้ของคุณโจ้เป็นคุณอุกิจอันนี้ของเขาเป็นคนที่เกิดในภาคใต้แล้วเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าแม่หรือย่าเขาเนี่ยนะครับจะเล่าตำนานให้ฟังเกี่ยวกับเกาะเกี่ยวกับสมิหลาแล้วก็เกาะหนูกับเกาะแมวครับแล้วก็วาดผู้หญิงในจินตนาการขึ้นมานะเป็นนูดนิดๆถูกต้องครับแต่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นเพราะว่าเน้นมีตัวสัตว์ตัวปลาตัวปลากระเบนเป็นหัวเป็นนกเงือกใช่ครับคือคุณอุกิจเขาจะเขียนภาพเป็นแนวเซอร์เรียลลิสต์เป็นแฟนซีเองครับช่วงที่4ของเขาก็จะเขียนเป็นประมาณนี้เหมือนกันสวยเพราะเข้ากล้องแล้วสวยมันจะมีความเขาเรียกความจริงในความไม่จริงอีกทีนึงได้สวยอันนี้แค่คนเดียวกันใช่คนเดียวกันนี่ก็ออกนูดนิดๆแต่ว่าก็จะเป็นจินตนาการท้องทะเลในความฝันอยู่อันนี้เขาจะเขียนเป็นเกาะหนูกับเกาะแมวแล้วก็จะมีใช่ก็คือธรรมิดาก็คือเขาเอานางเงือกที่เป็นรูปปั้นมาเป็นซับเจกต์โอเคเราเข้าใจละสวยเขาเป็นคนสงขลาถ้าอย่างนั้นใช่ครับเป็นคนหาดใหญ่มาสวยนะครับสวยเลยแล้วก็สีเขาดีมากเลยสวยส่วน2 คนนี้อันนี้ของสุดท้ายแล้วของคุณเกตเนี่ยเขาเป็นคนเชื้อสายจีนไหมใช่ใช่ครับเขาเป็นคนนครสวรรค์ที่นี่เหมือนเขาโตมากับวัฒนธรรมการเชิดสิงโตในวัฒนธรรมของจีนสีเขาเป็นแบบรอยทีแปรงหนาๆนะใช่ครับเขาจะเป็นอะคริลิกแล้วก็สวยเลยมีจริงในงานแหละครับพี่กองจะมีพื้นผิวมีพื้นผิวจะเป็นหนาๆรอยปื้ดที่ทิ้งไว้ใช่มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยแล้วก็ดูสวยมากนะสวยใช้ได้เลยใช่โดยไกลงามจะมีสโตกมีอะไรเขียนแบบทีทิ้งปล่อยๆอย่างเงี้ยครับสวยอันนี้ก็เป็นสิงโตมงคลค่าไปตัวป้ายใช่ทำมงคลมาเยี่ยมสวยเลย2 ภาพนี้เป็นอะคริลิกเหมือนกันไปดูใกล้ๆนิดนึงรอยที่แปรงเขาทิ้งสีหนาสไตล์อย่างเงี้ยนะสร้างเท็กเจอร์พอเข้ากล้องแล้วยิ่งสวยใหญ่เลยโอเคเดินไปข้างหน้างานไปฝากงานนิดนึงพอดีวันที่เขาเปิดผมติดธุระไม่ได้มาผมก็เลยมาไลฟ์สดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อเป็นชิ้นอีกทีนึงนะครับเมื่อกี้ก็คือมีอาจารย์ยูเคนเขาพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตัดยืนข้างป้ายงานเลยยืนข้างป้ายงานโอเคดีมพูดถึงอันตรงนี้นิดนึงแล้วก็จะได้เชิญชวนก็ขอเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ร่วมเข้ามาชมผลงานของเราได้นิทรรศการของเราก็จัดตั้งแต่วันที่15 พฤศจิกายนแล้วแหละจนถึงวันที่22 ธันวาคมครับก็ยังมีเวลาเข้าชมอยู่มีเวลาภาพสวยหลายภาพเกือบทุกภาพเลยแหละภาพสวยหมดเลยศิลปินทุกคนตั้งใจทำงานแล้วราคาไม่แรงแล้วก็เลือกหาได้เนาะใช่ครับแล้วก็ภาพสวยจริงครับแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าไงดีนะแกลเลอรี่เปิดทุกวันนะครับเปิดช่วง 10 โมงถึง 1 ทุ่ม 19 นาฬิกาก็ประมาณนี้อาจจะเลทนิดหน่อยวันนี้ผมมาขอไลฟ์ก็เลยเลทมีสตาฟอยู่นิดหน่อยมีสตาฟอยู่ตลอดครับไม่ใช่มีสตาฟอยู่ตลอดก็มีใครสนใจงานที่ไหนก็ลองถามลองพูดคุยกับตัวของสตาฟใครมาริเวอร์ก็ขึ้นมาชั้น3ใช่ครับวันที่2วันสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนิทรรศการต่อไปน่าจะประมาณวันที่25ใช่ไหม15 มกราน่าจะ15 มกรา25มีอะไรก่อนเมื่อกี้น้องเขาบอก25น่าจะเป็นอีกงานหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ของทีมเราครับทีมผมน่าจะมีวันที่15 มกราอาจจะเปลี่ยนศิลปินบางส่วนได้ดีมดูมีอาร์ตด้วยใช่ไหมโปรนิดนึงมีอาร์ตตอนนี้มีอะไรตอนนี้มีอาร์ตมีแอนิมอลครับเป็นนิทรรศการของสัตว์ก็เป็นเกี่ยวกับ8ศิลปินคุณธนาคุณธีระคุณอาร์ต
คุณเติ้ลคุณบิวคุณโชกุนคุณแบงค์คุณลูกใครอีกนะเยอะแยะผมจำได้หมดมี8 คนส่วนอันนี้ก็สวยทุกภาพนะเท่าที่ดูใช้ได้เลยแหละแล้วก็อยากได้ไปติดบ้านกับทุกภาพสภาพไหมค ภา รั พ บ ของดีมก็สวยภาพทะเลกับน้ำตกนะชอบเขาหรือชอบทะเลจริงๆชอบเขามากกว่าชอบเขานะไม่ชอบเราทะเลไปแล้วเหนียวตัวได้ก็ขอบคุณมากที่มาชมวันนี้นะแล้วยังไงก็ขอให้ภาพขายได้ทุกภาพนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ท่านต่อไปขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับสำหรับไลฟ์สดผมวันนี้นะครับก็คือผมมาช่วยเขาไลฟ์สดพอดีวันเปิดวันที่เขาเปิดงานเนี่ยผมติดงานที่อื่นผมก็มาไม่ได้พอดีวันนี้สะดวกก็คือผมไปอบรมที่สุรวงศ์โรงแรมมาริออทแถวสุรวงศ์ผมก็เลยแวะมาตอนเย็นก็มาดูงานภาพถ่ายก็อาจารย์ชาวยูเครนเมื่อกี้เขาพาชมเดี๋ยวผมไม่ตัดต่อเป็นชิ้นแล้วก็แปลซับไตเติลให้ส่วนของคุณดีมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปตัดต่อเป็นชิ้นเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ใครจะมาชมก็มาได้เลยนะฝากกดติดตามเพจวรรณกรรมเพจ2 งานศิลป์นะครับอันนี้รันเป็น2 งานศิลป์ Apip Adverse of Art ด้วยจะมีงานศิลปะดีๆมานำเสนอนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับงานศิลปะต่างๆแล้วก็ข่าวสารด้วยเดี๋ยวเขาจะฝากข่าวมาว่ามีงานอะไรล่วงหน้าติดตามผมจะได้ทราบข่าวว่าGalleria มีงานเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเผื่อคนอยากมาวันเปิดอยากมาเจอศิลปินมาพูดคุยมาจับจองอะไรอย่างเงี้ยไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแวะมาพูดคุยก็ได้มาคุยได้ดีมเจอมาริเวอร์เจอดีมก็มาทักได้วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณทีมงานด้วยโอเคอันนี้ทีมงานของทาง Galleria 2 คนนะขอบคุณมากไปละเดี๋ยวให้ดูป้ายนิดนึงว่าขึ้นมาชั้น3นะครับ River City ก็จะเจอโอเคครับงั้นคลิปไลฟ์สดนี้พาไป